tranquilidad, relajación, motivación y a veces ganas de imitar lo que ve y a veces hasta lo que no ve. Cuando el hombre participa en un jaripeo, donde se conjuga el animal contra el hombre, o el hombre pretende dominar al animal, nos remontamos al origen de la vida misma, donde de hecho ciertas personas actualmente siguen amando y viviendo de esa manera. Lograr el alimento y la subsistencia y cazar solo lo necesario para vivir. Es aquí, en el jaripeo, en donde se ve la valentía de afrontar primero lo más difícil de vencer. Finalmente no quiero dejar algo de reconocer, pues, que el día de hoy tengo entendido que falleció el amigo Figueroa. Un día como hoy, créanme que no busco equipo, volverme a ganar. Es mi amigo, nuestros amigos, mis hermanos, prácticamente iniciamos juntos con el jaripeo y no quiero dejar de aprovechar la oportunidad de enviar un saludo porque estoy seguro que algún día nos vamos a volver a ver. Y espero en Dios y en el amigo San Miguel que esté descansando en paz. Muchas gracias, gracias por la oportunidad. Ojalá y les quiera que con todos cumplan y que el evento sea de su completo agrado. Muchas gracias, muy amable, muy agradecido. Retar la muerte es mi oficio. Lo haré mientras yo viva. Seré un guerrero incansable. Lucharé por hoy y siempre para que en casa no falte el pan para mi familia. Amén. Le regalamos el aplauso, le ponemos la diana. ¡Es la Yuri, pariente! Siempre a su derecha.
Ahí está la noche guerrera, ¡uh! ¡Ya me audió de Berlín! ¡Guerrera!
de esa manera. Cabecera, el contador Juan Ramón Grajeda y Mariscal. Y le dice, yo lo veo bien. El Tijeras parece decirle, yo lo veo de otra forma. Y bueno, desde ahí, la lente aprecia cuestiones y aspectos diferentes. Dicen que solamente el que carga el morral, pero bueno, el ganadero también tiene su buen ojo, su experiencia. Allá, Ramón Grajeda, señor, ahí está, y quiero que el aplauso se desborde desde el graderío y esa diana sea para repartir entre los protagonistas
de este regio jaripeo de esta noche, mi banda, por favor, esa viena, yo también, yo